John chapter number, verse number 12. Yes. Verse 12 kunesoko uYesu ukhanyiselo lwehlabathi. uYesu into nabazalwane. Ukhanyiselo lwehlabathi. uYesu likhanyiselo lehlabathi. Ndifuna ke namhlanje goduke nento yazi kakuhle ba njengoba ndifumene uYesu njengenkosi nomsindisi ndifumene ukhanyiselo. Haleluya. uYesu likhanyiselo lehlabathi. Ukuze kube khona ukhanya kufuneka kube khona uKristu. Kunezinto owoba mhlambe zabe sezilungile ngexesha wasindiswa azikalungi but ndifuna ukuqinisekisa ufumene ukhanyiselo lehlabathi xa ufumene uKristu. Haleluya. Haleluya masithandazi. Verse 12. Yes. uYesu waphinda wabhekisa ebantwini wathi. Yes. Ndim ukhanyiso lwehlabathi. Yes. Lowo undilandelayo soze ahambe ebumnyameni. uYesu wabhekisa kubo wathi ndim ukhanyiselo lehlabathi. Ndim ukhanyiselo lehlabathi. Ondilandelayo. Babe lo ndawo umzalwane wami ondilandelayo. Bathini be? Soze ahambe ebumnyameni. Soze ahambe ebumnyameni. Umulandeli ungumlandeli kaKristu. Soze wahambe ebumnyameni. Kufuneka ulandele uKristu. Ulandele uKristu. Awusoze waduka. Ziyalandela iqhawe. Kodwa balahleka abantu endleleni. Balandela abaprofeti. Kodwa baduka abantu endleleni. Balandela abavangeli. Kodwa balahleka abantu. Kodwa xa ulandela uKristu awusoze waduka. Hallelujah. Uma nje uthi ngumlandeli kaKristu ndiyavuma inyama yami ayifike mnandi. Ndiyavuma umsebenzi akawufumani. Ndiyavuma umtshati akawufumani. Ndiyavuma imali andinayo. Kodwa ndifumene ukhanyiselo lehlabathi. Hallelujah. Hallelujah. Oh, ufumene into enkulu xa ufumene uKristu man. Ufumene into enkulu, ufumene into lexabiso. Ufumene into lexabiso elikhulu. Nomuntu bangakucekela phansi bakudelele, kodwa xa ufumene uKristu, ufumene ndim ukhanyiselo lehlabathi. Hallelujah. Ndim ukhanyiselo lehlabathi. Funda mama, funda le verse 12. Sithanda zenza hluka. uYesu waphinda wabhekisa ebantwini wathi. Yes. Ndim ukhanyiso lwehlabathi. Ndim ukhanyiso lwehlabathi. Lowo undilandelayo soze ahambe ebumnyameni. Lo ulandela uKristu, ungalandeli umprofeti. Haleluya. Lo ulandela uKristu. Asoza duke. Xa ufunda incwadi kaIsaya lithi izwi lenkosi ubumnyama. Ugujuka. Haleluya. Ihlabathi ligujukele ubumnyama. Kodwa ikazimulo kaJehova into echapha phezu kwempilo yakho. Arise and shine. Hallelujah. Hallelujah. Lo undilandelayo asoze waduka. Hallelujah. Ebazalwana ngeke umuntu angafuni ukhanya. Wonke umuntu ufuna ukwa ucima nje manje twice siyophehla siyothithini siyozama ukukhanyisela umnyama onyanisile. Hallelujah. Hallelujah. Ukhanya ufuna umuntu wonke but ke kodwa ufuna ukuqinisekisa xa ufumene uKristu njengenkosi nomsindisi noma ngabonakali ngathi umnyama kanjani noma isimo sakho singabonakali ngathi kodwa xa ufumene uKristu ufumene into enexabiso. Ufumene into enexabiso. Hallelujah. Abantu abamfuni kuKristu bafuna ioil, bafuna amanzi, bafuna ityiwa, bafuna yonke into bathina kusivile kuthiwa kune deliverance shout pha. Deliverance shout. Hallelujah. Amen. Bazalwane lithi izwi lenkosi uba ufumene uKristu ulandele uKristu. Hallelujah. Ube ngumlandeli nathi into ofuna kuyizabala se ndingumlandeli kaKristu. Ndingumlandeli kaKristu. Hallelujah. Hallelujah.
icawe ziyadisappointa ziyabaphoxa abantu. Umvumi yesithi yema ndandifike ngenje le cawe yavela yatshintsha nje ngespeed yavele uthi hayibo hayi ungayilandeli icawe ulandela uKristu. Wayengenje manje uthatha ubani utheni ngokusekena amanga ngaka nje ngoku hayi ungamlandeli landela uKristu. Haleluya. Landela uKristu, landela uKristu. Ngoba uthi ndimi ukhanyisele. Somlandela. uKristu kuthiwa hayi man ingathi le ngqondo ngathi sifuna ukumshiya ngokutheni ngathi umthathele phezulu loKristu kodwa unethi divizwe likaThixo lithi abalandela uKristu abasoze baduka. Haleluya. Ebazalwane ubone ngabhujiwe ufiwe emzini kuthiwa kufikile ifu lobumnyama kuthiwa lifu lobumnyama se ufikile ifu kufuna ikhandlela layitani ikhandlela bekuyikhandlela lapha kulayita uthola layitani uzanya ukhandla. Haleluya. Basowathi thina sinayo nekhandlela ndaba namakhandlela thina noma ngalayita noma bawalayita noma balayita ngoba siyazi basihamba nokukhanyisela lehlabathi. Haleluya. Asidingi makhandlela green namnyama ukuva abaprofeti bebedukisa abantu kuthiwa yebona balento yaleyo bona sisinyama sakho ukuze sihambe wena unesithitho funa amakhandlela elibomvu ufuna elipurple ufuna elimhlophe ufuna inaliti eziyi7 ufuna intontoni ufuna ukhanyiso kodwa uKristu mile bazalwane uthi ndimi ukhanyiso. Haleluya. Tata mna soze waduka. Haleluya. Isimo siyavuma isimo sivumi kodwa ndinoKristu. Haleluya. Uthi ndimi indlela ndimi ubomi ndimi inyaniso. Haleluya. Ufumene into enamandla manje ufumene uKristu. Ufumene into enkulu. Ngoba nalamakhandlela lana uyafuna ukubiza imali engakanani ngokuxelwa balayita lamakhandlela. Kodwa nxa unoKristu libala ngayo yonke lemfishi ezophezulu komhlaba. Ndim ukhanyiselo lehlabathi. Ndim ukhanyiselo lehlabathi. Isimo sivumi sisithoma kodwa uKristu ndim ukhanyiselo lehlabathi. Olandela mina ayisoze waduka. Ongumlandeli wami ayisoze waduka. Kunezinto bendizifisa bendithi kuzawufika uAugust noko ndibaza bese ndizifumene ndim ukhanyiselo lehlabathi. Ndibona bungaboniyo khona bhuti. Ndibona bungaboniyo khona sisi. Ndibona bungaboniyo khona mama ndile ukhanyiselo lehlabathi. Abalandela mina ayisoze baduka. Haleluya. Zindizazivela izinto zibonakala ngathi zinamandla kuthiwa hayi man abafana sebephila ngohlobo ngoku intombi seziphila ngohlobo ngoku sokwenziwa le kodwa uqonda bandiyo uKristu endimlandelayo akangeni kwezinto. Haleluya. Kuthiwa hayibo sokungene nomongameli ngubani umongameli unophi uKristu. Hayibo kuthiwa hayibo uyazi bathiwa nobani isiguli esikhulu nayo sesiyayenza lento ubungubani wena indoda endihamba nayo uKristu endihamba naye akangene emahlazweni akangene emanyaleni uKristu bazalwane. Haleluya. Haleluya. Ngingumlandeli kaKristu. Landeli kaKristu. Noma ngathiwa uhlala wedwa ngomuntu awuhlala wedwa kodwa uKristu malilihle. NoKristu omkhulu. Haleluya. Ngoba kunendoda pha eBhabhileni bamzayi ehamba nesicaka sayo lithi izwi lenkosi babona umkhosi uyakhala yathi uyabonakala bakuzaba nzima ngoku wakhala indoda enkulu yathi khawumvula amehlo abone ngoba umkhulu umkhosi ongakuthi kunalo sezweni.
Hallelujah. Ngoba xa uhamba noKristu, hallelujah, mini nobusuku akalala kusini. Ayikho into ezakunika yona ngaphandle kwaKristu. Ayikho into ezayishumayela ngaphandle kwaKristu. Kuye yedwa wafela izono zethu. Hallelujah. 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 Wenhliziyo. Wenhliziyo. Oh yeah. Ebazalwane uKristu sesiyagoduka. Unyeliswa ngabantu abakhulu abanemali nabazwayo bathi hayi noKristu wakho makwenzeni. Hallelujah. Xa uhamba noYesu uhamba nenkangalala. Ufuna uqinisekisa uKristu. Bekade nje ngcoka noma kade eJP endlini ethe senze emsebenzini ndaphinda acinga hey man buye ndoyilungisa lanto pha kulo mama. Hallelujah. Pha emsebenzini umanager wethu waresign. Wahamba osebenza kwenye company. Xa efikayo kula company akasebenza kuyo asina manager. Ya actor umuntu okhona. Xa isebenza xa ipha kula company ufika wabona amathuba. Because usenza kwalento esiyenzayo. Wafonela bonke abantu abakwi level yami ba kwi department uba kune post akazikhuphileyo haya la company akayikuyo and yenzi nemali. So abafonela bayifakani so ngicela akangifonela ngaphuma ipost nayibona nawo afaka. Last week afika ixesha wamabizwa abantu babizwa ndabizwa bonke abafonele babiziwe andabizwa ndithi kuma ka JJ hele ndothi binganifuni ngoku ibihleka nami yenza konke apha kanti binganifuni mohlobo nama naphangela yema njenze emsebenzini hayi uthi Thixo ufike njani kule ndawo kuyo uwenzelwe ifavor ngabantu le ukuyo ngoku ngeyiphi le position owenzelwe ifavor kuyo uzibuya uyangena kuyo ngeyiphi le position owenzelwe kuyo. Why ngokuzodibana nomuntu nje apha esithubeni so uyakhala ba abenganifuni ufuna ifavor zabantu ngabuya niphampa katheka nabe namxelela ndithi hayi mana ayikho nibe ndikhalela. Hallelujah. Ngoba adiyabi ke favors manini. Hallelujah. uThixo masekafike lethi uyanika into uyaninika ethanda umuntu engathanda. Hallelujah. uKristu bazalwane siyaba naye usikhumbuza kuneke sinjalo. Hallelujah. Noma abantu bangafika bathi unjengokuya kodwa sikukhumbule uKristu endiyamba naye ukukhanya. Hallelujah. Thimu ukhanyiselo lehlabathi. Hallelujah. Hallelujah. Bekade nje nibalisela nje abantwana nibathatha apha esikoleni yimini nje uSiphokazi. Ndisho kuye ndithi yabona Siphoka. Ngagqibela kudala manje ufunda manje khona ipresentation endizawuyenza endiyazistressa le nto indaba esikolweni sathi funi ngoze ndimdala. Cha ndiyayifuna le registration. Kanti Siphoka inzima lento lethatha inqomba abantwana basefresh kodwa la mina sendiyastrategisha apha encwadini cha ndiyayifuna le registration. Ngaba nyanda awapresent abantu abapresent ephana abafeyili. Nginqoba yonke endibaziyo basuka phana bangawelanga. Ngahamba no present badlula ifike ekwanda new certificate of passing uyifumene. Hallelujah. Nebazana uKristu sihamba naye uyasinakekela. Bayeke abantu manje abathini. Bayeke abantu abazizono lakho. Bayeke abantu abathetha izinto ngawe basaziyo enza
ukhanyiselo lehlabathi. Bayeka abantu abazinhlalo yakho. Kodwa uKristu lokhanyisele. Siyagoduka. Ngifuna uqiniseke ngoba uKristu bazana nomfumene ufumene ipackage. uKristu. Twayini lecture yaphakama lecture euniversity kunomfana wayethokozela nje uKristu eserious engqulile esaziwa nazi lectures esikolo bawusindisiwe. Hey wayifumene ifavor lo mfana lo. Ngoba yebonakala ba indaba yakhe nje ayibekeli bani. Kwayaphakama ilecture yathi lo msindiso yahlekisa ngayo. Lo msindiswa lo muntu kaKristu kwathi uqhusa insini. Ngoba ukuyibona lo ukuthi ngisethwa umfundisi. uMaria ngoba bazama ukunyelisa ababize ngazo izinto ezi na uthi kube nenhloni ngokuba hayibo umuntu ebanyane ndelo yeKristu izalenzela nje afuna ukwehlisa xa sawungekho kuthiwa awuze nikhona njengomfoko wamaqhaza xa ukhona bakunyelisa bakunyathele phansi kodwa nxa sawungekho bayiboma ndiyamhalela lo yabona lo Kristu ayoliso awuze nikhona nje yabona uKristu kaMama Dolo. Haleluya. Lithi ngole lecture nje bayiphakama iCaesar wasuka waphakama umfana omncane wathi ngicela unincede kodwa nginceda nganto umphakama waphakama waza ngaphambili gcwele kuthe qhu waza ngaphambili wathi futhi apile walilume lapile wahlafuna waphila wathi ngubani wangixelelayo belapile linjani testa njani lapile ngicela nje uyi1 ongangixelela lapile bali testa njani kodwa azawulazi njani yaphila ngoba lidliwa nguwe nje wathi nanso nifanele ukumnyelisa uKristu ngoba nimazi akakafiki kunazaleli ifi test yakhe lo Kristu uthetha ngaye wasondima ufana lelaphi wafuna iplatform umfana omncane wakwazisa uKristu bebe bahlekisa ngaye wafuna iplatform waphakamisa uKristu ngokuthixo soze wasiyekela dimindlela dimubomi diminyaniso cela siphakame simeke isinyawo Diablo Baba siyabonga Thixo wethu namanje.